Labangso video lake piningkan 31 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan 1 pi along kachepate pon ason amung along kelong pon anong-e heihui kipi pajir pon ikbom ahut amhor iklo. Aphrangsi tomo kepatar along kethom anong-e kelong pon lake Sarlong Ingti, dak Dongmukak Karbi Lammet Amei aro pen. Don marlitum, la neli YouTube channel subscribe pen ponsi neliphan ning pathedun ikpo pusi ning the iklo, tangte non angton pen lang pon iklo na. Tomo kepatar along adunthu anong-e lake Everest Rongpi pensi chepalong pon iklo. Kechengsi tomo kepatar along kelong lake Den Arong Karbi Lammet Amei aro Hare Subhas Killing. Si labangso anong-e kapajir ponji lake Karbi Lammet Amei ameiphu Barim Ingti sar ahin pensi pajir pon ikpo. Endun lang de. Endun det po. Laso aphi tomo sung ketok along sitame neli hang pon ikpo. Tomo sung ketok along pangnak pon ikpo, si non abangke tomo kepatar kechengsi anong-e kelong pon lake Den Arong Karbi Lammet Amei aro Subhas Killing. Adunthu neli tomo sung ketok kachepate along kethom anong-e kelong pon lake Karbi Lammet Amei Den Arong aro Hare Songsar Timung. Hare Songsar Timung, jongsi ave pote aro ameiphu, chunbang atum la nang-en ik ta chokji. Hare Songsar Timung. Tomo sung ketok along kethom anong-e, labangso anong-e kapajir ponji lake Karbi Lo Charli Asong ameiphu Thangsing Timung akehai pensi pajir pon ikpo. Alangli ke Den Arong Karbi Lammet Amei along ameiphu lo, hala Songsar Timung abang ave kedo. Tomo sung ketok along adunthu anong-e kelong pon lake Karbi Lammet Amei Niang Longri Amei pen Sar Sonju Bey. Adunthu anong-e kelong pon Karbi Lammet Amei Niang Longri Amei pen Sar Sonju. Adim along amat hirjir ketok kachepate kethom anong-e kelong pon lake Han Karan Hansepi akehaipi pensi nangrapdun iklo, tomo kepatar anong-e abang. Lammet Amei aro pen Dhoniram Teron. So aro pen Samprikimi Phangcho. Lammet Amei aro pen Thare Sarbarim Ingleng. Certificate do, certificate. Kejut.